See, et lausa taastusroviks valmib Eestis park, on vaieldamatult ainulaadne. Just selline avati Haapsalus ja mõeldud eelkõige seal asuva neuroloogilise rehabilitatsioonikeskuse taastusravi patsientidele. Seda nii taastusroviks kui ka puhkuseks. Lisaks annab park valmiduse selleks, kuidas ratastooliga meie linnakeskkonnas erinevates tingimustes liikuda. Pargi rajamiseks koguti raha ka erinevate projektide läbi, näiteks heategevusliku jooksuabi. Sellel aastal üle 12 000 lapse 25. Kohas jooksid heateguse nimel. Ja õnneks on häid annetajaid ja tõesti see park on üks suur unistus olnud Haapsalu neuroloogilise rehabilitatsioonikeskusele ja täna siin kohal olles, et see nüüd teoks saanud, see on imeline. Haapsalu rehabilitatsioonikeskuse ühed olulised kliendid on kohe kindlasti erinevates missioonides vigastada saanud sõjaväelased. Park annab nüüd võimaluse erinevate harjutuste tegemiseks ilma, et peaks väga täpselt kinni pidama keskuse sees olevatest ajalistest graafikutest, mis alati paneb teatud piirid. Võitlejale, kes on pidanud jääma ratastooli läbi erinevate õnnetuste või siis lahingjuhtumite, on see kindlasti ümber õppimine, harjutamine ratastoolile ja see kindlasti annab juurde. Siin on ju väga palju asju on toodud seda, mida me näeme linna tänavatel igapäeva elus. Kõik need äärekivid, kõik sellised munakiviteed, kõik asjad ja see on väga suur ettevalmistus ratastooliga liikumiseks. Sama meelt on ka Eesti ilmaspordiliidu juht. Siin on tõesti sellised alad, mis on väga elulised, mida ma igapäeva elus tegelikult tänavatel linna vahel maastikul kohtame. Ja kõigi nendega me peame ju toolis olles ikkagi hakkama saama. Siin on väga tore seda harjutada. Siin on aega selleks, võimalust, rahulikult, kas üksi või koos füsioterapeutide abiga. Pargi rajamine läks maksma pisut üle 200 000 euro. Vahendid jagunesid pooleks. Pool tuli Haapsalu neuroloogilise rehabilitatsioonikeskuse eelarvest ja teine pool tublide annetajate poolt.